Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d zzakat-agi ɣef leqwam i t-id-izwaren, timetti tineslemt, meɛnaha deg zik yella wayagi, xaṭer Leqran kan d-yettmeslay ɣef zzakat, am akken iḥekku-d ɣef ḥaǧa taqdimt. Taqdimt. Yellan deg zik. Ḥsub leqwam, lumam-nni, timettitin i yezwaren lumma tineslemt, tella wayagi deg-s. Hal yella wayagi neɣ tura, barakallahu fik, aseqsi-agi yelha tani, bac ad nwali belli zzakat-agi kadalika si zik tella. Axaṭer ma d-nini taẓallit, si zik tella. Lanbiya akk ẓẓullen. Lanbiya, ruḥ ad teɣreḍ ula tiktabin-agi, xas akken yettwaḥerfet, ad tafeḍ belli Ibrahim Lxalil yella yesrusu aqerru-s di lqaɛa, yettẓalla i Rebbi. Sidna Ɛisa-agi, ad tafeḍ di Linǧil n Matta, ad tafeḍ yessers aqerru-s di lqaɛa, d tama yiwet n ccejra n zzaytun, n uzemmur, yettruḥu ar din yettẓalla. Taẓallit tella. Zzakat kadalika, ad d-nefk tlata rubbama n layat, anda Rebbi yehder-d belli tella. Asmi d-yehder Rebbi ɛezza wa jalla ɣef lanbiya meqqraḥen, anwa? Ibrahim Lxalil, mmi-s Isḥaq ɛalayhi ssalam, mmi-s n mmi-s Yeɛqub ɛalayhi ssalam. Yexdem Rebbi, amek i qqaren tura, yefka-yasen lɛahd, yenna-yasen ilaq ad txedmem kra n lumuṛ. Acu-ten? Atah, matalan, ad nawi laya. Di surat Lanbiya dɣa, laya tis 73, yeqqar-d: "وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا." Nerra-ten d la'imma, yeɛni d lḥukkam, d igelliden, d lḥukkam, d lanbiya merra. "وأوحينا إليهم فعل الخيرات." Nenna-yasen-d xedmem lxir, فعل الخيرات. "وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة." Atah laya. Yamr-iten Rebbi ɛezza wa jalla ad suffɣen leɛcur. Wagi lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil. I lweqt kadalika n Isḥaq wa Yeɛqub. Tagi d laya. Laya nniḍen, matalan, d-ihedder Rebbi ɛezza wa jalla ɣef Sidna Musa, umi qqaren Banu Isṛayil. Axaṭer Banu Isṛayil anwa-ten? D arraw n Yeɛqub. Axaṭer Yeɛqub yesɛa isem Isṛayil di Lqur'an Lkarim. Amek i d-iqqar Rebbi: "إلا ما حرم إسرائيل على نفسه." Yeɛqub-agi yesɛa isem nniḍen, isem-is Isṛayil. Bani d arraw. D arraw n Isṛayil. Idan, Musa ɛalayhi ssalam di lweqt-is, yexdem Rebbi ɛezza wa jalla, yenzel-d fell-as laya, yenna-yas: "Atan xedmeɣ-awen lmitaq, ilaq ad t-tebɛemt." Acu-t lmitaq? D lawamir n Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Laya teqqar-d: "ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة." Yenna-yasen, aql-i xedmeɣ, madam, ma yella madam txedmem taẓallit, tzekkam, tessufɣem leɛcur, "وآمنتم برسلي", aql-i yid-wen. Ulac win ad ken-iɣelben. Akka i sen-yenna Rebbi i Banu Isṛayil, akka i sen-yenna i yimezwura n lumam. Ilaq ad tessufɣem leɛcur. Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam d aneggaru, ad d-nawi kamital. Yella yeqqar-d: "أن الله وأوصاني", yewṣa-yi Rebbi, "بالصلاة والزكاة ما دمت حيا." Yeqqar-d, ma yella aql-i min leḥya, ad ssufɣeɣ leɛcur-agi. Idan leɛcur-agi si zik tella. Izmer ad k-yini yiwen, i tura hal tara iqqim-d akkagi kra n lumuṛ di tektabin-nsen, ama di la Bible actuellement, yeɛni taktabt-agi n zik d-inzeln ɣef Musa, neɣ taktabt i d-inzeln ɣef Ɛisa, ad nawi belli ar tura mazal. Yiwwas tagi bin qawsayn kan. Sliɣ yiwen yenna-yi-d akkagi, yenna-yi-d: "A weddi, amek Rebbi ɛni ixuṣṣ i wakka s-nefk?" Subḥan Allah. Yeɛni, wala acu d-yenna. Wagi zeɛma d lweswas, d lweswas akka. Llan kra akin akka Rebbi ixuṣṣ kada kada. Iya, fi lḥaqiqa, atan yakk lanbiya nnan-t-id. Nnan-t-id. Ad nwali matalan Linǧil n Luqa, i yellan actuellement, yeqqar-asen: "بيعوا مالكم وأعطوا صدقة." Zenzem ayen tebɣam, walakin sufɣem leɛcur. Ṣṣadaqa, sufɣem. Linǧil nniḍen, yenna-yak: "من سألك", Inǧil Matta, Matyus qqaren: "من سألك", win i k-id-iseqsan, yefka-yak-d tin n Rebbi, "فأعطه، ومن أراد أن يقترض منك فلا ترده." Yenna-k win ak-d-inin efk-iyi-d, efk-as. Di yiwet kadalika tektabt-agi i iɛeddan n imezwura, qqaren Tawrat. Tawrat, yeɛni la Bible. Iqqar-d: "من يسد أذنيه عن صراخ المسكين." Win yeɛni ifassen-is deg imeẓẓuɣen-is, i wakken ur yettesli ara ma d-isuɣ ameɣbun. Yenna-yak: "فهو كذلك يصرخ." Ula d netta azekka ad yeẓẓaf, ad s-yini: "Rebbi, efk-iyi-d", Rebbi لا يستجيب له. Wagi di tektabin-nni timezwura. Idan, ula qqar.